Jæja, hæ. Gaman að vera komin hér aftur eftir öll þessi ár. Ég er búinn að vera í pásu í 4 ár, það er 5, með svona vídeo, en nú ætla ég að pröfa að byrja aftur, þar sem að undirtektirnar á Facebook hafa verið mjög góðar. En það sem ég ætla að byrja á í dag er að sýna ykkur hvernig við gerum svona gróft súrdeigsbrauð. Þetta er ekkert rosalega mikil vinna en svona fer svolítið tími í þetta. Það er að segja að biðtíminn er töluverður. Ég er búinn að vigta hérna í brauðið eins og við sjáið og ég vigta sem sagt, ég ætla að gera 2 brauð. Þannig að ég er með 900 g hveiti, 100 g rúmmjöli, 100 g af grófu korni, það er svona blanda korn með grasfræjum og hörfræjum og sesami og tröllahöfrum og einhverju fleira. Svo er ég með 650 g vatni eða millilítra, 2 teskeiðar salti. Og það er ekki flókið að setja þetta saman, við bara setjum þetta allt í hrærivélaskál. Blanda þessu bara öllu saman eins og kemur fyrir. Ég er nú búinn að venja mig á að gera þetta svona í ákveðinni röð, en í rauninni skiptir það ekki máli. Ég glemdi líka að segja að hér er ég með sem sagt 300 g af súr sem ég var búinn að setja aðeins í gang í morgun. Eða hann er búinn að standa í 4 tíma cirka. Og þegar ég setja hann í gang þá tekist starterinn minni sem það er kallað út úr ísskáp og set sem sagt 1 á móti 1 eða 100 g vatni, 100 g súr og 100 g af hveiti. Blanda því saman og svo læt ég það standa í 4 tíma við stofuhita og þá er eins og þið sjáið, þá eru góða bublur í honum. Ég set hann bara út í vatnið. Þetta er svona einhver sér ekki mér, ég set alltaf vatnið og svo súrinn út í vatnið. Þetta skiptir engu máli í hvaða rauð þetta er. Og þið sjáið þegar þið horfið hérna ofan í, ef ég sýni ykkur ofan í pottinn, og þá flýtur hann á vatninu sem þýðir að hann er vel tilbúinn til notkunar. Svo setjum við þetta bara í eitt af öðru, kornið, hveitið, rúmmjölið og saltið. En ég hérna læt uppskriftina fylgja hérna fyrir neðan fyrir þá sem eru að horfa á þetta á YouTube, sem eru væntanlega flestir. Setjum þetta bara í hrærivélinna og krókinn í. Þá setjum við bara á stað og leiðum þess að koma saman á svona rólegur hraða til að byrja með. Ég veit ekki hvort það heyrist í mér fyrir hrærivélinni, en allavega, við skulum vona það. Ég reyni að tala aðeins hærra. En við látum þetta bara malla eins og ég segja, á rólegur hraða. Og þessi uppskrift sem ég fór í gegnum núna, já, ég var búinn að segja að þetta er sem sagt fyrir 2 brauð. Ástæðan fyrir því ég ætla að gera 2 brauð er svo ég ætla að gera eina kúlu, svo ætla ég að gera annað svona lágt og mjótt sem ég læt hefast í korfum sem ég á, eða korfi sem ég á. En nú er þetta alveg að vera komið saman svona eins og sjá má í hérna hrærivélinni. Og þá eyki ég hraðan örlítið. Ég hef þetta á svona tæplega miðlungshraða og læt það ganga svona í cirka 6 mínútur, 5 til 6 mínútur. Við ætlum ekki að þreyta ykkur á því að láta ykkur horfa hér í 6 mínútur á hrærivélinni að snúast. Þannig að ég kem aftur þegar hrærivélinni er búin. Ég kom aftur, ég ætla að tala um þetta hátt af því að hrærivélinni er aðeins meiri hraði en áðan. Það sem ég geri er sem sagt eftir að hún er búin að ganga í cirka 5 mínútur á deginu, þá eyki ég hraðan síðustu mínútuna
þannig að upp í 6 mínútur til þess að fá það sem við köllum spennu í deigið og til þess að teygja á glútenunum í hveitinu. Ég að nota, ég ætla nú bara að slökkva á vélinni svo það heyrist alveg í mér. Þannig að nú þetta orðið laust frá pottunum að mestu leyti þegar það í gangi, eða frá hrærivélaskálinni sem sagt. Ég að nota Costco hveiti sem kanadískt hveiti og sem rétt tæplega 17% í próteini, sem einhverju prósenti, rétt rúmlega prósenti sterkara heldur en bláa og kornaskveitið, en bláa kornaskveitið alveg þrælfínt. Þetta hveiti í Costco selt í 16 kíló pókum, en allavega þegar ég búinn að hnoða þetta, þá tek ég þetta bara og setja þetta í skál og læta standa í 4 tíma. 4 til 5 tíma. Það sem ég ætla að sýna ykkur hérna núna sem sagt þessi karfa sem ég að nota. Þetta karfan, ég á bara svona langa körfu. Ég á ekki kringlóta, þannig að ég nota þessa körfu til þess að gera svona langt brauð og síðan nota ég bara svona venjulega skál til þess að setja kringlóta brauðið í, en það kemur ekkert að því alveg strax. Ég ætla núna að taka bara hérna skálina úr, hrærivélaskálina úr og koma brauðinu í skálina hérna hjá mér. Ég set smá olíu í skálina til þess að brauðið festist ekki, eða deigið festist ekki mikið við, þannig að hérna sé auðveldara að ná því úr þegar það er búið að standa í 4 tíma og hefast. Einhvers staðar átti ég sköfu hérna sem ég finn ekki núna, en ok, þá notum við bara hendurnar. Og hérna, þetta svolítið klístrað deig, en það bara betra. Ég tek það aðeins út á borði fyrst og tegja aðeins á því og hnoða það saman, en bara búa til svona þægilega kúlu úr því. Svo setja ég það bara í skálina sem ég búinn að setja olíu í. Síðan fer bara að filma yfir brauðið og það stendur í 4 klukkutíma. Ástæðan fyrir þessari bið og þessari stöðu til þess að fá þennan náttúrulega ger sem í súrnum, bæði til þess að blása upp brauðið og líka það sem kallað ensku, þetta heitir fermentation eða gerjun, og við þessa gerjun þá verður rosalega gott bragð af brauðinu. Þannig að gerjunin mjög mikilvæg. Ég ætla að reyna að gera svona vídeó einu sinni í viku og halda mig við súrdeigsbakstur allavega til að byrja með. Svo sjáum við hvað setur þegar lengra líður á. En nú förum við í bið 4 tíma fyrir mig, en bara sekúndubrot fyrir þig. Jæja, þá ég komin tilbaka og nú ég með súrdeigið eða brauðsúrdeigið hér í hérna skál, og það búið að standa í hvorki meira né minna en 5 tíma. 4 til 5 tímar rosalega hentugt fyrir svona brauð, og þennan súr sem ég með, þetta hérna búið að rúmlega 2-faldast í hérna skálinni, og ég ætla bara að taka þetta úr skálinni, og áður en ég tek þetta úr skálinni þá setjum ég svolítið hveiti hérna á borðið og svo bara skef ég þetta úr skálinni. Þetta nú frekar svona sticky eða svona klístrað,
En olían sem ég sett í skálina, hún hjálpar mér við að losa það á skálinni. Þannig að skálinn verður svona tiltölulega hrein. Síðan núna þá bara rétt brýt ég það saman. Ég reynir nú að taka ekki of mikið loft úr því. Ég brýti þetta bara saman svona í kúlu hálfgerða. Snýði við. Og síðan skipti ég þessu bara í tvennt. Ég geri þetta bara með sköfunni minni. Það einfaldast. Aðeins og lítið þetta hérna. Svona, nú þetta cirka 2 brauð. Og ég ætla að byrja á því að brjóta þetta svolítið saman hérna fyrir langabrauðið. Setja hérna til hliðar og svo ger ég kúluna fyrir kúlubrauðið. Það er mjög skemmtileg spenna í þessu degi og þetta verður örugglega geggjað brauð. Þetta læt ég síðan bara liggja í svona 10 mínútur cirka áður en ég klára það og setja sem sagt í annað fer hérna í þessa körfu og hitt fer í þessa skál hérna. Það er komin aftur. Brauðið búið að standa hér í cirka 10 mínútur á borðinu og ég teka bara upp og laga það aðeins til fyrir körfuna, þetta brauð og eins með kúlubrauðið, teka bara upp hérna og svona aðeins laga það til. Það er ágætt að passa sig á því að taka ekki of mikið á þessu, leyfa loftinu aðeins að vera í því, en svona aðeins að taka loftið pínulítið úr. Já, nú er ég komin sem sagt með kornið sem ég ætla að setja á brauðið og ég þarf pínlítið vatn í það sem ég gleymdi. Ég bleyti brauðið sem sagt örlítið bara með, það er alltaf hægt að gera þetta með pensli, ég ger þetta bara með höndunum. Sett svona að bleita á það til þess að kornið festist utan á því betur. Og ég er sem sagt með korn hérna í svona alveg eins formi eins og ég ætla að setja brauðið í. Ég teka bara upp á borðinu og velti því upp úr kornunum. Og í þessu tilfelli að því ég er að velta því upp úr korni, þá þurfum við ekki að setja hveiti í körfuna eins og við þurfum oftast þegar við gerum svona súrdeigsbrauð í körfu. En svo setjum ég bara korni hérna í skálina til þess að setja kúluna og gefa þessu vel af korni og setja það í skálina. Og síðan er þetta bara látið standa í cirka klukkutíma í þessum formum og svo er það bakað. Ég set ofninn á, ég set hann alveg í botn eins hátt og hann kemst, 275. Jæja, þá er ég mættur aftur, búinn að leyfa brauðunum að hvíla hérna í körfunni og skálinni. Og það sem ég geri er að ég nota hérna svona potta til þess að baka í og það gerir það verkum að rakinn helst inn í pottinum með lokaónum og gefur þessu góða skorpu og allt það. Ég set brauðið á smjörpapír eða bökunarpapír. Ástæðan fyrir því er bæði til þess að það sé auðveldara að færa það yfir í pottinn og eins líka þannig að það festist ekki mikið við
í bakstrinum. Þannig að ég tek þetta bara hérna og skelli þessu á smjörpappírinn, festist aðeins í skálina, lítið. Ég laga það bara hérna, við bara stingum þessu hérna undir og svo setjum ég á hann í bokkinn með pappírinn. Þetta brauð fer líka á smjörpappír, þannig hluturinn. Hvolfum ég yfir á smjörpappírinn, færa það svo yfir í formið. Formið er aðeins og stutt en ég þarf að nota það vegna þess að ofninn minn hann ber ekki meira en þessi tvö form. Svo bara loka ég þessu og þetta fer inn í ofn. Eins og ég sagði áðan og þið sjáu hér þá komast þessi tveir pottar svona rétt smella inn í ofninn. Þannig að svo lækka ég ofninn úr 275 niður í 240 og baka í 20 mínútur með loki, tek svo lokið á og baka aftur í 20 mínútur. Það eru brauðin tilbúin í ofninum og ég ætla að taka það út og við lefum bara að sjá dýrðina. Hér gefum sem sagt körfubrauðið og þannig kúlubrauðið. Þetta lítur alveg dásamlega vel út. Þetta bara úr pottinum og ég setti smá hveita á það. Gott hól hljóð í því eins og það segir. Þetta er þessi tvö brauð sem ég gerði í dag. Kúlubrauð og körfubrauð. Og þetta er glæsileg brauð og hérna það get ég þakkað að stórum hluta súrnum mínum sem er að verða 5 ára gamall. En við látum þetta duga núna. Súrdeigsbrauðið tilbúið. Gangi ykkur allt í haginn.